Buong sabong. Pas-pasan eh. Dugo. Kagi sabong. Sabong kanina. Yan yung manok isa, yun o. Yun o, tinali na doon. Sino kaya tanod sa laban? Patas. Nagsabungan na eh, no? Talo. Ayun yung isa. Ayun o. Ayun yung isa o. Ayun yung isa o. Ayan o. O. Ito naman yung isa o. Sabong kanina dito eh. Diyan o. Malapit sa bintahan na. Ayun yung puna manok porset puti. Putik yan. Puna natalo. Patas laban. Panalo pa rin yung puna. Hindi, puti yata nanalo eh. Sabong eh no. Yan, ayun sabong nga oh.